kiirus , skolko lett , skolko siin . 3 km/h . manuaali pole kusagil või ? koorust on 3 sees . kuule , me peame varsti maandama hakkama , on kütust meil , kütust on või ? ma ei leia ülesse seda , kütust on . kus see kütus meil siis juhtus ? tšeki tooni . esimest päeva tööl või ? Priist , esimest päeva või ? ei , mul on . Ari , tiir , too mingi nupp on siin . Tavaris kapitaan , skolka lett , skolka sinn . kuidas see nupp liiga nagu ? Tormoosa . oo , Tarmo saab pistets . Tormoosa . pistets . nii , rattad sisse . võdu . aga jube kergelt tundub , et käivad kõik vigurid . näita , liiguta . liiguta alumisi . ventilaator , siis . alumised ja ülemised liiguvad . Ülemise tüür korras . vasakpoolne ratas korras . kaugtuli . korras . see imelik kang . korras . kuule , meil vist on jokk seda riigelt . ega siin kaugele ei lenda , ütleme nii . küüniku sõnud toimub . gaas , gaas , ratad sisse . Tarmo , su käsi tormas . käsi tormas . roolilukku ära unusta , ära roolilukku unusta . ventilaator . luukles lahti ees , ta poti pealt . saad päris õhku võtta . kliima , kliimaauto , kliimaautomaatik . Buu! Saad sa kui näed täna ? kardin . tuuni , see on tuuniga element . aga kütust ei näe veel . kütusega . näe , paak on siin all ju tohmanid . seda peab ise vaatama . siin on 10 võti ja see telekonna võti on juhkus oma . käetugi , aga seda ei saa sina kasutada . on teistel veel . tagume selle vennale . kütust peab ise vaatama . nupumees . kui puudu jääb mõistusest . siin on veel tulid mingid nupud . kas teil on juba kõik nupud pähe õpitud või ? kompass . millal me kohale jõuame ? jõuame üldse või ? vaata ise , ütle ka midagi siis siia , kui sa siin lendad . aga kui praegu peaks nagu selles suhtes , vaata , veaks ta sadalasse , et õhtu , paneme pulli pärast tööle . huvitav , kust otsast peaks nagu pihta hakkama ? no mina otsiks aku üles . see lennuk on lahja , see TU-134 oli mõnusam , seal oli nuppe nii palju , et esimene asi , kui kuradi juhi kabiini läheb , kokpiti jõuad , siis on kuradi klaverimäng vaja mängida . et tegelikult võiks ju pulli pärast või õhtul lükkad tööle ära . mis see siis püha on ? suund . oi jah . osta nokk . mootor . päriselt mul läks süda pahaks praegu . mul lennuhaigus peab . panin mootori pidama , astronautka siin . Võsoto korrektor . gaas , et ta . gaas , gaas . rattad . aga antenn . see nagu sa kaptenina . antenn , oo . naada . Dobrina . Verhnis . Tiedätkö, nakku topli voi. Nyt me vastaan ne niitä nyt voi. Nyt ta toi topli voi. Ai kyllä. Tää siellä on vai. Mene vaan jää. Kaasi peab lisää. Tiksu makkas. No, no. Toksi ei kõlemini. Mene värke, kas siin peab toksima hoolega. Ai, no nii. Aga tiksu makkas. Pärsi lähme minema , kui tiksuma hakkas . alumine ka tiksub . äkki , oota , mul on sõna seda ühte asja . ja muidugi läheb käima . aga siit ise keerad topile . siin on kilohertsi . normaalne . akumulaator , null volt . amprid on . see on head tiist . radiatsia . radiatsia . võpus , tuumanupp . tuumanupp . aga ei , tegelikult ka , no kusagil peab olema ju kütus ju . ja suur seier peaks olema . noh , võiks ju nagu olla . ja tegelikult on ka juksul äri . aga sul on sama kellamäng , mis mul või ? aga miks sul see uuem kell on ? radio otsa . on jah , näed sama , mul on , näed , siin on isegi , näed , tuleb ,
Arretir. Arretir, jah.